Txog chaw muag ua hauj lwm. Nyob zoo tus niam hluas. Peb los ncig nej cov kiab no. Koj ua ib lub hlis no tau li cas los yog koj ua pab rau lub zos? Ua li los? Ua li los? Li ntawd zoo siab ntau uas koj pab rau cov niam tsev txhua leej txhua tug yom. Ib yam li hais uas peb tsis muaj kev sib pab li no ces peb ua tsis tau ces nej twb ua tau zoo lawm ces hnub no zoo siab uas nej cov niam tsev ntawm no nej ua tau zoo kawg yom. Muaj dab tsi no los koj qhia rau peb coj mus rau peb cov niam tsev nyob rau tog nrad peb sawv daws tau saib thiab yom. Ntawm no koj lub tsev nyob rau qhov twg? Ua li los? Ua li ntawd ces muaj kev zoo siab uas tau ntsib nej ntawm no. Tej no nej ua tau zoo kawg nkaus, peb yeej xav tuaj ncig kawg, xav tias coj cov niam tsev tuaj no los peb hais nws muaj txoj kev khwv noj khwv haus kawg ces peb tuaj tsis tau, coj tsis tau tuaj ces peb thiaj tuaj ncig no. Hais tias lub puav hli tom ntej no yog tias muaj qhov zoo thiab peb hauj lwm kheeb no ces peb yuav rov qab tuaj ncig dua, coj cov niam tsev tuaj ncig ntawm nej no dua. Tuaj rau ntawm no nej muaj yam dab tsi txawj no los nej ho qhia rau peb, peb sib pab xyaum yom. Yeej xav coj tuaj ncig nej tej chaw zoo nkauj lossis nej tej chaw ua xaws paj ntaub lauj, yog xaws ris tsho lauj, tej niag paj lauj zoo nkauj, tej kev mus los zoo nkauj no kawg, tab sis ua hais uas peb Hmoob khwv noj khwv haus ces peb muaj hauj lwm ntau ntau hauv vaj hauv tsev ces peb kuj tso tsis tau tseg ces peb tuaj tsis txhij tsis txhua, tab sis peb tuaj li no peb tuaj soj ib lwm nkaus es yog tias muaj sij hawm thiab peb mus tsev peb npaj tau no ces peb rov qab tuaj nrog nej cov ntawm no nyob hnub puav lossis kiab puav es peb yuav tuaj kawm kev ua noj ua haus kom peb ho hloov pauv tau lwm yam thiab no. Koj muaj dab tsi ces ho qhia rau kuv ob peb los hauv no. Hmoob ces peb yeej ib txwm hnav khaub thuas yom, ces peb xaws raws li tej kws peb ib txwm hnav ntawd xwb. Peb ho tso thiab kev qho me ntsis yam kws muab peb li paj laug tab sis mas peb coj lus xaws nws txawv me ntsis lawm. Peb xaws raws li kws teb chaws hiam dam no lawm. Zoo kawg, zoo kawg uas nej muaj txoj kev pab tau rau peb cov Hmoob los tau qhov zoo los deb kawg lawm. Thiaj li tias ntawm no, nej cov ntawm no puav leej yog cov ntseeg Vajtswv xwb cas? Koj ua hauj lwm hauv pawg ntseeg thiab tsis ua? Li ntawd zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus. Koj ho muaj lus dab tsi ces koj ho hais rau kuv nqa mus rau peb cov niam tsev nrad ho tau saib tau kawm thiab yam twg peb ua tsis tau no los peb ho tuaj ntawm no nej ho cov niam tsev no ho pab qhia rau peb kom peb mus peb ho paub hloov pauv thiab. Tsis muaj dab tsi tab sis xav hais ib nyuag qhov hais tias peb cov Hmoob no ces txawm peb nyob txhua qhov twg no los peb txhob tso peb cov tsoos. Yog qhov tias peb tej tsoos tsho ces yog tej kws peb pub koob yawm txwv ib txwm ua puas thaum ub los no ces yog ib qhov kws nws tseem ceeb kawg nkaus li no ces txawm yog tias peb nyob txhua qhov twg no los peb txhob tso peb tej tsoos tsho tseg, peb hnav yam twg no los peb tso rau siab zuj zus peb cov khaub ncaws ntawd. Yog kawg, ib yam li koj hais yog lawm, peb cov nyob rau nram ko txom txom nyem ces peb yeej tsis muaj txoj kev uas yuav hnav tsoos tsho li uas peb cov Hmoob ib txwm hnav, vim rau qhov tias peb mus yuav tom kiab tom khw los hnav xwb ces peb yeej tsis muaj cov txawj xaws tej khaub ncaws los hnav ces tuaj pom nej ntawm no ces zoo siab kawg lawm ces kuj txhawb nqa rau nej thaj tsam thaj chaw ntawm no uas cov txwj laug lawv pab tau rau uas nej txoj kev sib khwv noj khwv haus rau hauv no yooj yim lawm ces tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pom qab piav li lawm, tsuas yog hais tias tuaj ntoj ncig ces yeej zoo lub siab lawm xwb ces thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus txoj kev zoo ntawm no na niam xib hwb na. Li ntawd ib ntsis muaj dab tsi ces kuv mam ho rov qab los, tshuav dab tsi no ces kuv mam ho rov qab los es kuv mus ncig si lawm. Tshuav dab tsi tias xav tau kom koj qhia txog kev rau cov niam tsev no ces kuv tseem rov qab los koj qhia ntxiv rau es kuv coj mus qhia rau cov niam tsev nram peb lub pawg ntseeg yom. Li ntawd na, li nyob zoo os. Tej no mas yog lawv tej kev ua si thiab kev xaws khaub ncaws na, ces yeej zoo kawg nkaus li lawm. Ces peb yeej pom tau tias zoo lawm na. Yog leej twg tsis tau pom no los ho tuaj peb sib raws mus saib. Zoo kawg na. Txhua yam txhua tsav khaub ncaws zoo kawg li. Zoo kawg lawm, txhua yam txhua tsav no mas yeej Vajtswv pub xwb. Vajtswv pub xwb, pub tswv yim rau cov kwv tij nyob rau ntawm lub zos no lawv yeej ua tau zoo kawg li lawm. Ces peb saib li no xwb na, tshuav qhov twg zoo no kuv mam rov qab tso peb saib dua.